Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla majilla mata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik kunan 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 18 marzo killa asllaña punchaw kachkan marzo killa ripukunanpaqpas apurawchallaman marzo killapas pawallachkan wawqillaykuna illallachkan. Horanchik 8:07 de la noche taytanchik sutinpi rimakuykulla hinaqa willakuykunamanña riki yaykullasunchik wawqichallay panichallay. Llumpay velocidadwan llumpay velocidadwan purisqankupi chaqayari kay Huancayopi hina Huancayo llaqta ukupi wawqillaykuna pallaykuna chay accidente de tránsito nisqan karullasqa riki hina centropi chaypi riki kay motopi riq wawqillaykuna pallaykuna wañukullan riki chay motoyuq ay chay motopitaqsi warmipas risqata qipanpi y payñataq grave kirisqa tarikullachkan wawqillaykuna pallaykuna kay accidentewantaqsi riki lliw chay transportistakuna chaynin puriqkuna riki seguramente calle transitado ninku riki chaynin calle puriqkuna wawqillaykuna pallaykuna lliw atrasakullanku riki aw lliw atrasanakurunku kay accidente kasqanwan porque kay calle Real y Jirón Cajamarca nisqan calle Realqa ñuqamantaqa principalraqchusmi aw chay calle Real nisqanmiki chay largo largo principal avenida riki aw chaypim chay accidente pasakurun hinaspa moto colectiverowanraq chocaron nin riki aw o sea kay moto auto colectiverowan chocaron chaymi moto colectiverowan colectiverowan chocaron nichkanchik chay colectivero kasqa riki huk auto chaywan riki chocaron wawqillaykuna pallaykuna ay chaypi chay congestión vehicular nisqan karun riki aw chay motoyuqsi wawqillaykuna pallaykuna sutin riki Jean Paul Gabriel de la Cruz 32 años mama ay payta riki aparullanqa Duaña Alcides Carrión nisqanman y chaypi atendichkaptinku riki wañukullasqa porque nisyuta riki motomanta wichiykuspa takakurullarqa compañaqninñataq riki kasqa mama Lady López Zacapuca na apellidunchikpas aw Zacapuca chaytaq primera vez uyariruni entonces paypas chaqaya riki veredapi chutarayarusqa paytapas clinicaman aparunku traumatismo encefalocraneano moderado y fractura brazo izquierdo ichuq brazochallanta riki pakikurullan umachantaq takakurun pero moderado nichkan mana gravechu riki aw chaymanta yanapaykunqaku hinaptin seguramente lluqsirunqa riki aw y auto yuqtañataq riki ña policiakuna deteniykullankuña accidente ruwasqanmanta. Pitaq kaypi huchayuq motoyuqchu autoyuqchu chayta riki qatipanqaku sichu motoyuq huchayuq kaptinqa kay autoyuq lluqsikaramunqa pero igual wañuy kachkanña wañuy kachkan así que wañuy kaptinqa siempre uchku wasiyuqmi riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynata riki chaynallataq Limapi Arequipapi mana Limapichu Arequipapi wawqillaykuna pallaykuna igual Arequipapipas kay llaqta ukupi chaqay kay empresa chay ruta ninku ruta ninchik bus ninchik chay riki chocarusqa wawqillaykuna pallaykuna camionetawan bus empresa Mega Bus AC nin riki chay riki riq distrito Tiabaya nisqanman riki. Chayrika intersección Avenida Independencia Trabaya nisqanpa Arequipapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay Colegio Independencia Americana maylaw chay kachkanpas kay cercado Arequipa hina Arequipa chawpipi kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay accidente pasakusqan. Ay chayñata riki ninku ari ña riki aparinkuña chay kirisqakunata kay Hospital Honorio Delgado Espinosa nisqanman principalmente kay buspi kaqkuna riki kay accidentewan riki kirisqa tarikullanku. Chaynataq kay camioneta o camioneta placa BNK 879 chay registro SUNAR chaypi kay registrasqa kachkan chaysi pertenecen a la empresa CIC Gutiérrez SAC nisqanman mallaymama empresapa carron kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay accidente pasakurun kay camioneta riki chuñunpa churarullasqa wak chuñuchan ñawpaqchanta nishuta takachakurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay kachkan kay comisaría Palacio Viejo nisqanman apasqa chaynataq kirisqakuna kaykuna chay empresapi riqkuna seguramente Christopher Flores Lazo 29 años, Florencio Taype Landea 34 años, Milton Montero Muñoz 32 años, Giancarlo Delgado López 27 años, Judito Amani Calla 32 años, Rosario Cabrera Taco 62 años, Wilfredo Parizaca Casa Peralta 57 años y Ramírez Ceballos de Lobos 47 años paykuna kirisqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata chaynallataq yachasqanchik hinataq riki qayninpa kay Yunkalawpi kay Megatone nisqan llaqtapi chay suyupi riki kay gas camisea puririmuq hamuq riki chay tubo tuqyarutin escaparullan riki chaytami ya iskay semanantin allichakunku chaypitaq combustible subikururqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi combustible mana bajachkanchu wawqillaykuna pallaykuna porque imaynanpi si bien es cierto ña riki qayninpa viernesta viernes 13 de marzo aunque sabadotam tukusunchik imaynapas nichkarqaku pero tukururqaku huk punchaw anteschanta ya viernestaqa ña funcionachkarqaña chay motobomba motobomba nisunchikña pero claro bombeankumiki chay chay gasta riki wawqillayku manam kikillanmantachu rin riki bombeasqam chay entonces chaynapa wawqillaykuna pallaykuna bombeayta qallaykurqakuña kamas viernesta y seguramente riki chayraq wakiq llaqtakunaman chayachichkan kay gasta porque wak Piscomanmi chayan hinaptin Piscomantam aypun chay gasta wawqillaykuna pallaykuna mayna allinraq kanman kay Ayacuchopipas kanman chay narikaw chay aypunapaq planta y chaymanta riki cargakuspanku llapa camionkuna Apurímacman, Cuscoman, kay Braemman, incluso Huancayomanpas apanmanku mayna allinraq kanman pero lliwmi Pisco wawqillaykuna pallaykuna Piscopim chay GLP nisqanta ruwanku riki gas kay gas naturalmanta hinaptin chay ruwankuraq seguramente chay ruwaspanku riki chayraq Volvokunapa apanku principalmente Lima, Arequipa, principalmente Lima chaymanta Ica, Arequipa chaykunaman, Trujillo chaykunaman y karu llaqtakunamanqa manaraq chayachkanraqchu wawqillaykuna, manaraq chayachkanraqchu. Chayaspapas nada nadachallataraq chayan hinaptin manaraq mana haypaq hinachu kachkan. Hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku hinallam chay alza de combustible kachkan. Pero MINEM, o sea, Ministerio de Energía Minas ima nichkantaq chayta manan chayraykuchu nichkan, pero chaypas tupachkantaqya kunan huk Osinermimi chayta nichkan. Pero kaypi MINEM ninriki arí kachkanmi chay guerra Medio Oriente nisqanpi. Chay guerra miki combustibleta a nivel internacional subirachin. Chaynapim kay combustible mana bajayta atinqachu punta precionmanqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna ya chayqa yachasqaña karqa ñuqa nirqaykichikmi wawqillaykuna pallaykuna aw nirqaykichikmi seguramente kay problemallawan subirunqa hinaspaqa manaña bajanqañachu porque a nivel mundialmi chay nari combustible pisichkan qayninpa kay sábado domingota parlapayaspa nirqaykichik 100 dólaresmanñam subirun nispa. Y kunan nisqaykichik ña 140 dólarespiña kachkan combustible wawqillaykuna pallaykuna 140 dólares por barril de 60 galones. 140 entre 60, ya 2, 2.33 rikaw. Porque haykallam karqa puntataqa 74, aw, 74 llam karqa, hinaptinqa haykallam karqa 1.2, 1.3 lla karqa sapa galón wawqillaykuna. Chayta riki kay convertiqku kay gasolinaman, convertiqku chay diésel nisqanman, mas nisqa petróleo diésel, convertiqku riki queroseno, aceite, diferentekunaman riki aw. 2.3 kunanqa 140 nichkanku hasta 200 mi chayanqa nispa. Ña 100 ta pasaron ña wawqillaykuna pallaykuna. Pero y chaymanta masta ampliachkasunchik kay sábado domingo wawqillaykuna pallaykuna imaynakunas chay preciokuna nispa rikaw. Y chayman tupachichkan kaymi nin. Chaynallataq Osinergmin nin riki wawqillaykuna pallaykuna justamente. Hinallam chay alza kachkan huk lawkunapi, wakiqkunam chay subirachispa mana bajachiyta munachkanchu. Chaymi ñuqayku hinalla llamkaykuchkaniku kay supervisión nisqanpi hasta el 21 de marzo chaykama. Más o menos chaykama riki ya normalizakunqaña chay gas llaqtakunaman chayachiy riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta qhawarichkasaqku kay 21 de marzo, haykataq 21 de marzo kay sábado rikaw. Parachaykamuchka wawqillaykuna, parachaykamuchka, ñaqapas paraykamun, pasarunraq kunan kaqlla paraykamun, wayrapas allinta churarun, lliwmi travisiarapuwan ñuqapatapas alto imachakunatapas, ay wawqillaykuna pallaykuna chaynam kachkan. Nichkarqanchik wawqichallay panichallay, este kay organismo de supervisión, inversión, energía, minas, Osinergmin, paykuna nichkan kay medidas excepcionales transitorias, chaynallataq chay garantización de abastecimiento de combustibles, chay kachkan kay resolución de Consejo Directivo 40-2026. Chaytam chay mama Miralles rikaw mana ripuchakuchkaspa churaykamurqa kamas chay gas tuqyaruptillan rikaw. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna nichkanku hasta 21 de marzo ñuqayku llamkaykullachkasaqku nispa. Allinmi, allinmi llamkachunku porque wakiq chay malos malos negociantes llumpa llumpayta riki wawqillaykuna pallaykuna subichichkanku. Y seguramente kaypi, claro, Estado mana atinqachu punta presionman kutiykachiyta, llumpa llumpay chay subichisqallankuta controlanqaqa. Chay chayriki Sociedad Peruana de Gas Licuado, chaypis kachkan kay Perupi o empresa. Chay paykuna ña parlarin Ministro de Energía Minaswan ya wiraqocha maya bajachiychikchu yacharqaykichik hay crisis energético mundial, tenemos que ganar, chuya regalasaqku nispa ña parlaron ña wawqillaykuna pallaykuna. Ña parlaron hinaspa nichkan kachkanmi chay problema mundial, entonces amaya llumpaytaqa hina chay punta presionman kutiykunankamaqa hikutakuychikchu chaynalla subichasqataya dejachaychik nispa nichkanta. Y paykuna nichkanta a pesar que kay camiseta ña allicharunkuña, pero igual iskay iskay kimsa semanaraqmi chay normalizakunanpaq kanqa mamallay mama iskay kimsa semana, algunas semanas nichkan ni siquiera exactuchatachu nin algunas semanas chayraqmi normalizakunqa. Claro, iskay semana cortakurun total. Ni Limapi taxistakunapapas hayparunñachu hasta chay hatun empresas chay metropolitano chay gas kay gas naturalwan funciona chaychik pasajenpas tumpami barato. Ni paykunapapas hayparunñachu, paykunapapas riki tupuchallaña karqa. Claro, pues wawqillaykuna pallaykuna iskay semanantin a ver trabajo rikaw chay apasqankupas ratuchalla riki tukurun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces algunas semanas nichka hinaptin hayka semanata chay demorakunqa wawqillaykuna pallaykuna paykuna justamente kay comunicadota kay domingota hurquykaramusqaku rikaw algunas semanas kaypi kachkan kay comunicado kay comunicadota chaynata ñawinchaykusunchik riki wawqillaykuna panichallaykuna imatataq chay ruwarunchik. A ver si, a ver si, a ver si, ahí está. Comunicado, Sociedad Peruana Gas Licuado a la opinión pública. Sociedad de Gas Licuado informa a la opinión pública del sistema de abastecimiento GLP en el país se encuentra en un proceso de recuperación progresiva tras la contingencia generada por la defracción ocurrida en el ducto del sistema de transporte de líquidos gas de Camisea. Si bien es cierto, el ducto afectado ya fue reparado y el flujo líquido de gas empieza a restablecerse gradualmente, la normalización completa del abastecimiento no es inmediata. Durante aproximadamente 14 días, la producción de gas GLP, que abastecía cerca del 70% del mercado, se vio interrumpida, lo que obligó al sistema energético a operar con inventarios almacenados y a recurrir a importaciones extraordinarias para cubrir la demanda nacional. Como resultado, los inventarios del sistema se redujeron hasta niveles mínimos operativos. Por ello, la reposición del inventario y la estabilización del sistema logístico requerían todavía algunas semanas. Ya chay almacén chay stock chay riki manaraq sumaq completasqaraqchu kachkan nichkanriku wawqillaykuna panichallaykuna. Chaymantataq riki, chaymantataq nichkantaq, a ver, como resultado del inventario del sistema se redujeron hasta niveles mínimos operativos, por ello la reposición de inventarios y estabilización del sistema logístico requerirán todavía algunas semanas, dependiendo tanto de los ciclos de abastecimiento interno como la llegada de nuevos embarques de importación. En este contexto, la Sociedad Peruana de Gas considera importante que se mantenga temporalmente a las medidas extraordinarias adoptadas por el gobierno para facilitar reposición y evitar presiones en la distribución y en los precios mientras el sistema termina de estabilizarse. El gremio recuerda que GLP es un combustible esencial para el país. Más de 7 millones de hogares utilizan para cocinar. Cerca de 700 mil vehículos operan con GLP automotor. Y miles de comercios y servicios dependen de este energético para sus actividades. Se reafirma su disposición continuar trabajando. Bueno, chaynatam kay niykamun kay wiraquchakuna, wawqillaykuna, panichallaykuna. A ver, más willakuy wawqillaykuna, pallaykuna, más willakuy kay parapas tumpatataqma tumpatataqma castillakuyta munallachkan wawqillaykuna, pallaykuna, parapas nuyuchakuykuspan pistiñataq, pistiñataq kay ña chiriyaykumuchkanña wawqillaykuna, pallaykuna, chiriyaykumuchkanña, así que preparakusunchik kay punchawkuna, yachasqanchik hina kay 20 paqarin mincha kay semanata tukun verano chiri punchawña yaykuykamullachkan riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Chaynaqa riki, chaynaqa preparakusunchik. Bien, kay willakuyta hinalla siguisunchik rikaw. Chayñataq wawq mamallay, mama imam kay sasachakuyqa Limapi hasta negociantekunapas mana escapanchu kay extorsionadormanta wawqillaykuna, pallaykuna. Chaqay riki Limapi wawqillaykuna, pallaykuna, kay distrito Independencia nisqanpi comercianteta riki wañurachillasqaku hina maymi rantikunanpi hina hatusninpi wawqillaykuna, pallaykuna. Pay riki warmalla kasqa 26 watayuqlla, pay riki chaqay punchaw punchaw justo negocionpi Apurawan riki rantichakullachkapchaqa bala hapirullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay pollo rantikuqta paysi riki rantikusqa kay mercado de pollos chay mercado El Ermitaño nisqan ukupi riki kay distrito Independenciapi. Chay riki nin piernanpis huk hapirullasqa kay bala nin riki chayñataq patrulleropa aparunku kay hospital Cayetano Heredia nisqanman chaypi riki ayllukuna qawan qawan chaynaqa mana wañusqachu wawqillayku mana wañusqachu solamente chakillanpi balearullanku mana wañusqachu kachkan solamente kirisqalla riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chayna a veces ya ves wawqillaykuna pallaykuna Limapiqa manam pipas maypis iskapanchu. Congresistakunallataña mana nankuchu, congresistakunatapas igual extorsionachkanku nichkaraku ayllunkuta nichkaraku, bueno, congresistakuna huchayuq riki kay leykuna mana sumaq chay delincuenciap contranpi tiqupaykusqanku riki. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna justamente kay delincuencia llumpay mirasqanpi Limapi wakiq distritukuna, por ejemplo distrito Surco y seguramente kayta qhawaspan wakiq distritukuna Miraflores, Surquillo, Lince chaykuna implementación nisqanta ruwayta qallaykullanqaku imapaq ñas paykuna utilizanqakuña chay pistola electroshock nisqanta o pistola eléctrica nisqanta. Chay riki balasunki riki chay electricidadwan wawqillaykuna riki imaynam chay electricidad hapiruptiki pampata ripunki chayna sunquyaspa pampata ripunki riki. Entonces chay pistola eléctrico mana wañuchinchu pero sichum pipas chay sunqun mana allincha kaptinqa igual wañurachinmanmi chaypas riki paro cardíaco qurunmanmi. Pero chay unquqllata wawqillaykuna unquqllata. Entonces pero generalmente riki como sanollaparuna mayoría, entonces kay pistola electroshock riki solamente taspiparuspan riki pampaman sunsuyarachispa chuqarun riki pampaman chuqakuqlla kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y ña qallaykunkuña riki porque serenokuna mana riki wawqillaykuna pallaykuna kayna balayuqkunaq puriqkuchu solamente tirapaluyuqlla ima tirapaluq ima respetoma pero chaywanpas paykuna respetachichakuchkarqaku pero achka kasqankupi riki porque serenokunaqa manam sapa sapachu purin riki. Pero sichum kay armas electroshocwanña purinqaku hinaspaqa atiynin paykunapapas subinqaña riki wawqillaykuna pallaykuna subinqaña. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna justamente chaymantataq niwanchik kayqaya responsable transportes Martín Valeriano ñam riki chunka chofertaña kay watapi wañurachipuwanchik nispa qayna wata achka wañuywan riki wawqillaykuna pallaykuna kay transportistakuna tukupaykurqaku. Chay resumenkunata qhawarqanchik riki. Kunan ña kay watapi chaqa chunka chofertañam wañurachinku nispa Martín Valeriano dirigente transportista riki rimarin wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku riki llumpaymi kay crimen llumpaymi kay extorsión kanñam chay mesa de diálogos cada rato autoridadkunawan qayachiwaptinku parlachkaniku sapa vez paykuna nin ya paro hinaptinqa ya autoridadkunaqa amaya paruychikchu hamuychik parlasunchik. Parlarunku imapas kanchu mana solución kanchu otra vez paro ama wiraquchas ama parotaqa ven vamos a conversar qayarachin otra vez mana chay huktawan riki mana funcionarunchu sinalla sigue con delincuencia. Huktawan paroman manam autoridadkuna kasuwanchikchu aunque kunan nichkan qayachiwan ñam amerunikuña chay mesas diálogo nisqanta. Sapa vez mesa de diálogo, sapa vez sin resultado, sin medidas concretas nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan pay riki nichkan riki ñuqam kay protestata chayachikuna nispa wawqillaykuna pallaykuna justamente chay protesta riki qallaykurunqaña. Chay qallaykurunqaña wawqillaykuna pallaykuna riki a nivel nacional riki wawqillaykuna pallaykuna. Khayninpa parota ruranku, pero igual mana llumpayta sintichikunku, pero wakin zonakunataqa riki apa carrokuna sayarutin manam purinankupaq karusqachu carrokuna, hasta Volvokunapim puripakusqaku. Ña kay yunkapi parurunkuña, autoridadkuna uyarirunña chay dirigente o mejor dicho representante de Provías tapas renunciarachinku, pero igual mana chaywan solución kachkanchu porque mana chayqa riki ahí mismo carrota maquinariata hapispa chay ñan allichachiyllachu riki mana wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna protestakuna hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan rimasunchik justamente qaynapuni nichkarqanchik riki kay yunkapi ichaqa respetarachikusqaku tumpallatapas, porque yunkapi kay parawan astawan total toqollaña kakuchkan ñankuna riki wawqillaykuna pallaykuna parota ruwarunku allin allinniqchata riki kay Pichari lawkunapi incluso videokunatapas churapamurqaykichik. Chaysi kunan riki ña qayanakuchkankuña paro de vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna. Si viene paro de vía Los Libertadores. Haykapi kanqa kay paro kaymanta masta rimarina kachkanqa kay lunista wawqillaykuna pallaykuna. Kay lunes 23 de marzo paro vía Los Libertadores. Pitaq chay parota ruwanqa justamente transportistas. Chaqaya nichkanña transportista de carga macro región mana kaypiqa huk iskay transportistallachu sino macro región Junín, Apurímac, Huancavelica y Ayacucho kimsa tawa tawa porque claro Huancavelicamanpas kay vía Los Libertadores hamunku hasta kay Rumichaca, Rumichacamantan waklawman richkanku rikaw. Entonces paykunapas chaqaya chay paroman churakuchkanku porque incluso huancavelicanukunapas haykatañach parunkupas pero igual yanqallam parla ari ari ruwasun ari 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 chay ari arillapim tukurun wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku kay vía Los Libertadoresta ya llumpaymi kay vía Los Libertadores allichachichunku nichkan wawqillaykuna pallaykuna llumpay accidente chaqaya. Kay prontolla hayninpalla wawqillaykuna pallaykuna chaqay candidato presidencialpas wañukun chay accidente de tránsitopi. Y kunan riki kaypi umalliykuchkasqa kay tayta dirigente Edwin Canales payriki nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay parota ruwasunchik kay vía Los Libertadores nisqanta de una vez allichanankupaq. Kay Oscorimas ari punta watakunata ñam parokuna karqaña. Ña tinkay kikin Oscorimanta qallaykuspam harkakurqa ari chay parokuna ama kananpaq. Ama ama paro kachunchu ñuqam ñuqam allicharachimusaq nispan huk iskayta allicharachimun wakiqman chay allpallata montoparamun. Y semanapaq wawqillaykuna pallaykuna kunanpas kay paroman qayachkan seguramente Oscoriman allichachiq tukunqa rikaw. Manam chay Provías atinchu mejor ñuqaña nispanmi qallakuy la misma wawqillaykuna pallaykuna la misma. Entonces mejorachunku kay vía de comunicación nisqanta, sí, ñuqanchik mañakunchik ya doble viaña kachun rikaw, iskay vía waklawman riq, iskay vía kaylawman hamuq. Imaynam kay carretera central pa chulla vialla karqa, kaylaw waklawman riq, kunanqa riki paykuna pa ña qallaykunqaña rikaw, incluso presupuestopas kachkanña rikaw. Iskay ñan waklawmanpas rin chay carretera central, musuq carretera central. Hanaman uraman wawqillaykuna pallaykuna doble carril, doble vía. Tinqa carrokuna gananachakuspapas puro alliqman riqqa alliqllanta, ichuqman riñata ichuqllanta riki wawqillaykuna pallaykuna purichakunqaku. Y chaynam kay vía Los Libertadores kayta debe wawqillaykuna pallaykuna. Así que no haber salida, entrada de vehículos desde y hacia nichkan, o hasta la ciudad de Ayacucho, desde la ciudad de Ayacucho hasta la ciudad de Ayacucho, no haber pase kaqaya wawqillaykuna pallaykuna justamente nakunapas purichkanña rikaw kay banner ninchik o publicidad nisun chaykunapas kaqaya purichkanña wawqillaykuna pallaykuna. kuska kay hukpa rikaw diferentes kaqaya puriykuchkanña paro indefinido nichkanku rikaw 23 de marzo desde las 00 horas. Entonces manas lluqsinapaq yaykunapaq kanqachu maykunapi chay plantón ruraykunqaku qaqaya justamente kaypi dibujochata churaykunku qaqaya huk volquete wichikuykusqa rikaw ladrilleron kayqa ladrillero wichikuykurun chayta nachkanku huqarichkanku sayachichkanku rikaw vía Los Libertadores wawqillaykuna panaykuna. Así que se viene paro, más paros. Kay Vía Los Libertadores ninchikmi allichasqa kayta deben niku wawqillaykuna panaykuna. Musuq pista qayna watakuna engañawanchik ñam incluso rantikusqaña kachkan, o sea chay concesionasqaña ninantami nichkanchik rantikusqaña concesionasqañam kachkan nispa rimay kachkarqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero mayma kunankama imapas kanchu. Engaño total, engañolla autoridadkunamanta. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay transportita dejaspanchik es salud, es salud Piura a nivel nacional kayaq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi niwachkanchik manas kanchu suficiente presupuesto kay EsSaludpaq. Kay Piuramanta kay willakuy chayamuchkan, pero igual kay Ayacucho, igual a nivel nacional. Chaqay hasta la mitadllas hampichikunku kay EsSaludpi, la mitadqa pasakun privadomansi. Porque EsSaludpiqa sasa suyapayay. Personal sanitario, infraestructura obsoleta, iman chay sanitariokunapas obsoleto kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Qullqi mas necesitakun nichkan. Kay paykuna solamente chaskin 430 millones. Paykuna necesitanku 700 millones anuales. Casi al doble, casi al doble. A ver, 430 manta 700 haykataqa kimsaraq falta. Entonces chaynam necesitakun chay 400 millonesllaqa mana maypakunchu nispa. Afiliadopas kachkan 400 mil afiliados, o sea, 1 millón por afiliado. Mallay mama. Llumpaychus chayqa. Creo que kay EsSaludpi faltachkan capacidad de atención wawqillaykuna pallaykuna, porque sichum paykunapa qullqin kachkan 400 millones, entre 400 mil afiliados, ¿cuánto sería? Entre 400 mil a un, creo que a un sol, ¿no? Ah, está bien. Es casi a un sol, ¿ah? Un sol por persona. Mallay mama. Entonces, kay 700 kaspaqa casi 2 soles por persona. Hasta 800 mil ninmi, casi 2 soles por persona necesitan, 1 sol por persona, mallay mama, tupachisqa chaynachus kasqa. Porque nichkan kaypi, kunan watas paykunapa presupueston 430 millones, hina kay Piurallapa, pero afiliasqanñataqsi 400 mil afiliados. Mana un solchu exactamente, sino 400 millones es contra 400 mil nomás es. Chaypi malta son menos no es un sol. Este es así, ya. A ver, es a 1000 soles, 1000 soles por personas, no es un sol. Entonces, paykuna nichkan rikaw yapakunanmi casi 700 millones man, casi 2 soles por persona. O 2 millones, o 2000, 2000 por persona. Kunan gastachkanku 1000 por persona. Pero sí, taq manataq wawqillaykuna llapachanchu atendichikun, mana llapachanchu hinatinqa riki. Kunan utilizachkanku kay atencionpi casi 2 hasta 3 mil por persona. Entonces, kaypi imataq faltachkan kay saludpi wawqi eficiencia. Gasto eficiente chaymi faltachkan. Pero kaypi nichkan personal sanitario obsoleta, entonces chay sanitariokuna-chiki no sé, capacitanachu, musuq sanitariokunachu churana, algo debe haber wawqillaykuna pallaykuna, ya. Y kaywan tupachinchik imaynanpi Pioramanta rimachkanchik, bien cierto Piora, imanantaq Pioraqa, acaso Piora es Ayacucho nichkankichikpas. Sichum Piorapi kay pasakuchkan, Ayacuchopipas chaylla pasakuchkan wawqillaykuna a nivel nacional kay problemaqa. Manaya riki Piorallapichu, Ayacuchomantapas haykatañataq kay saludmanta rimanchik wawqillaykuna pallaykuna. Haykatañataq hasta unquqkunapas istirakunku kay Huamangapi kay hospitalninchikpi, hospital punkupi wawqillaykuna pallaykuna. Hospital punkupi istirakunku atención suyaspanku. Entonces es el mismo caso a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna. Entonces necesita reestructuración, ¿no? Eficiencia faltan riki kay salud. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kachkantaq kay problema wawqillaykuna pallaykuna kay institución educativa Los Libertadores nisqanpi. Chaqaya warma wawqillaykuna pallaykuna kay institución educativa Los Libertadores nisqanpi estudiante wañurachikusqa. Kikillan wañurachikusqa. Y chayta hatipanku hinaptin wawqillaykuna pallaykuna ima nintaq ayllukuna ima nintaq wawqillaykuna kay asuntomanta. Kayqa kachkan hostigamiento escolar. Y pitaq chay hostigamiento escolarta ruwachkanman? Rurachkanman auxiliar de la institución educativa Luis, Luis, yaqa Luis Carranza sino los Libertadores. Existinchu chay hostigamiento escolar wawqillaykuna pallaykuna ñuqa estudiante kaptiy auxiliarniykuna allin qarikuna karqa, manam chay hostigamientota riqsillarqanichu ñuqaqa hostigamiento escolar trabajopi nisqa, hemos tenido jefes malos, pero eso es parte, pues, parte del trabajo. Kan kay escolar ukupi wawqillaykuna pallaykuna chay famoso bullying rika, pero chay bullyingtaqa ruwanakunku warmapura. Entonces kay hostigamiento de parte de administrativo de un colegio tachike sutinchaswanchik un bullying de parte del auxiliar de educación. Auxiliar warmakunata bullying ruwachkanman. Porque no hay otro resultado, pues. Mana kanchu huk tupachi riki wawqillaykuna pallaykuna. Qayna punchaw kay justamente qayna punchaw chayachkarqanchik kaytaqa hinaspa mana entendiykuran seguramente chay warma riki sipikurun nispa mana tiempo karqachu qayna punchaw rimananchikpaq. Y kunanpaqqa incluso karunña chay protesta. Chay auxiliarpa sutin kasqa Esther, Esther Quispe, ahí está. Fotonpas. Paymi kasqa kay auxiliar kunan chay protesta karun wawqillaykuna pallaykuna. Chay warma kasqa ya promocionpiña seguramente a punto de salir wawqillaykuna pallaykuna. Adolescente, 17 años. Estudiante de la institución educativa Los Libertadores. Paymi yachasqa kay warma kay sector Morro de Arica. Sí, mayor parte kay Morro de Aricapi yachaqkunami kay Colegio Libertadorespi estudianku, rikaw. Entonces ahí wasin kasqa kay Morro de Arica nisqanpi. Y kunan kay problema kachkan seguramente kay kay tarik hatipanqa fiscalía autoridadkuna interveninqaña riki wawqillaykuna palaykuna seguramente ña intervenichkankuña incluso kayta rikaw. Según, claro, siempre tayta mamaq warmantaqa ninqa rikaw, pima warmantaqa kayna wakna warmaqa ninqa, sino siempre ninqa allin warma nispa rikaw. Entonces kayqa riki ayllukuna nichkan riki kay warmaqa estudiante karqa, deportista, y justamente ña secundariapiña tarikuchkarqa nin rikaw. Pero chay yachay wasinpis auxiliarnin chay bullying nisqanta ruwachkanman karqa. Entonces, en caso de auxiliar, chaqa nichkanchik mana bullyingtachu sutinchachkanku o bullyingwan sutinchachkanku, sino hostigamiento. Hostigar imata total riki hikutaq riki, pero imaynatay chay hikutarqa, porque chay partita riki seguramente estudiachkanku, analizachkanku riki. Y chaynapi kay warma sipikurusqa. Chayta riki autoridadkuna kayta chiqapta nin, ciertochu chay seguramente estudiantekunapas rimanan imaynanpitaq kay warma sipikurun si ña colegiopiña, pues seguramente último año riki promoción seguramente wawqillaykuna palaykuna. Chayraqtaq claseqa qallaykuchkan marzo killallapiraq kachkanchik. Seguramente qayna watakuna ña chaskirqaña chay hostigamientota hinaptin kunan watapa riki ya qam warma aw nispa riki seguramente mistipi ninchik porque quichua mana chay rimaycha tarinchikchu, lo tenía línea, lo tenía marcado, chaynamanta nisunchik riki aw. Tenqa qayna punchaw kamas claseman rin hinaptinqa ya te tengo marcado nispan riki chay warmataqa riki kay warmapaq qhipallanpiñapas chay auxiliarqa kakurqa. ¿Cuál será el caso? Ña Ministerio Público kayta taqwichakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna kaypi responsableta riki tarinanku porque imaynanpitaq chay warma sipikurun. Ñuqa kayta uyarispay pinsarqani, seguramente estudiante enamoradanchiki kan, chaywanchiki pelea iman o tayta mamanwanchiki imapas pasakun porque qayna watas manachu huk estudiante warmataq chayna tayta maman kasqa profesora, madre soltera profesora hinaptin semanantin pasakuq riki profesora riki semanantin pasakuq trabajonman viernesta kutiykamuq ya lunestaq tempranoqa ripuchkaqña trabajonman sábado domingolla warmaqa como warma estudiante mana mamanwan a veces kuskachu kaqku problemankuna kaq mana pimanpas willakuyta atiqchu vecinallanta encargakuykuq mikuychata maywaykapuwanki kaynaykapuwanki yanapaykapuwanki paypas sipikurun. Maman kutimunanpaqqa chay fin de semana warmaqa wañusqaña wawqillaykuna pallaykuna. Pero chayqa karqa riki huk tema riki mana chay hostigamientowanchu, pero igual es un problema de estudiante wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanpas justo estudiantemanta rimachkanchik es otro problema. Pero kaypiqa nichkanku kachkanmi responsable, es el auxiliar nichkanku. Incluso plantonta ruwaykurqaku, ahí está justamente plantón wawqillaykuna pallaykuna, a ver uyarikusunchik kay plantón ruwasqankuta. Kunan punchaw kay pasakurqa. Estamos viendo, es fuerte en estos momentos, fuerte. parte se mira en unos instantes donde que la profesora viene. Ay, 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 maqanqaku, direct profesorata chika, profesorata. Es un linchamiento, es un linchamiento, coleguna. Wichqarunku. Imapaqma lluqsimun. Ay, también. Es un linchamiento, padre de familia del Colegio Libertadores. Así abajo. Acá lo están golpeando, imapaqmi yanapanki nispa tuparunku. Chay profesora chico carropi hamurqa, chaytam wichqarusqaku, están masacrando, Sereno ha llegado, sereno, policía, policía. Caña, Eso provocó usted. Usted va a ser denunciado, señor, por este maltrato. ¡Asesina! ¡Me están tratando como una asesina! ¡Asesina! ¡No queremos en el colegio a esa asesina! ¡Que se vaya! ¡Que se vaya del Serenazgoñam respetarachin wawqillaykuna paykuna. ¡No queremos a esa asesina en el colegio! En vivo y en directo. Es fuerte esta situación que está pasando. Antes mana rumita hapispa carrota mana takarapunkuchu. Si no, le rompen la luna y peor sería. Padre de familia kay protestataq kachkanku wawqillaykuna paykuna, alarmante, ¿no? Pero principalmente padre de familia. Chay runa piya ima profesoria, profesor, profesora, runa paytam panyarullanku. Kiruntapas pakirunku nisqanku. La policía pues chayaramusqaña, la policía. Claro, Colegio Libertadores kay centro llapiniki, comisaría llapiniki. Tuan rato kallpachayqa. Tiene que retirarse, pero Ahí hay un alumno fallecido. Tiene que retirarse, ¿no? Estamos en vivo. La policía, La policía ya llegó. En estos momentos Tiene estamos que en vivo y en retirarse. directo. Viene, allí es la policía. Retírate, con tu seguridad. Son padre de familia, Colegio Libertadores. Tiene que retirarse nomás, pues, ¿no? Ya termina, Profesor auxiliar, no es profesor, es auxiliar. Auxiliar de educación administrativa. kayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurullan kay Colegio Los Libertadores nisqanpi kunan punchaw riki nichkanchik ña Ministerio Público kayta huchakuchkanña imaynanpis chay warma sipikurun mana sipirachikunchu sipikurun o porque wasinpi wasinpi na kay napi riki kay Moro de Arica nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna incluso kunan punchaw chay plantón nisqanta temprano ruraykurqaku justamente kaqa profesorkunapas justamente chaypi tarikullachkasqaku riki y lamentable wawqillaykuna pallaykuna y karqachu denuncia imaynaya kay asuntomanta porque kay hostigamiento en entornos escolares nisqan chay terminochataq mana ancha rimachkarqanchikchu nitaq uyarichkarqanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Arí ñuqa estudiante kaptiy chayñataq riqsaykunapa estudiante kaptin buenos auxiliares, buenos profesores, mana chay partemantaq problema karqachu wawqillaykuna pallaykuna, ningún tipo de hostigamiento, ha habido amistad, ha habido armonía siempre, imatapas ima problema kaptinpas, arí problema manataqma faltachkaqchu, siempre se ha llevado buen recaudo, pero kaypi ima imaynanpi chay mama Esther Quispe kay warmata chay hostiganmanpas karqa riki chay nichkan kaypi kay warmakunapaq kanan riki justamente acompañamiento emocional, protección integral nisqan riki bueno kay autoridadkuna riki wawqillaykuna pallaykuna taqwichakuna. Y kay noticia wawqillaykuna ña lluqsirunña kay Ayacuchomanta, manaña kay noticia regionalllañachu, manaña kay noticia localllañachu, sino ya es una noticia nacional porque ñam lluqsirunña wawqillaykuna pallaykuna a nivel nacional kay willakuy. Ñam diferentes medios de comunicación nacional kayta ña repetichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Ña lluqsirunña kay Huamangamanta y seguramente ojalá ojalá ama porque ñuqa piensachkani seguramente huk lawkunapipas kay denunciakuna mas imapas puririnqa nichkani riki ojalá ama chay pasakunmanchu. Pero sichun pasakunqa hinaptinqa no habría ningún problema pues no mana kanmanchu ningún problemapas porque chay problema kanqa hinaptinqa porque imaynanpi nichkani no habría ningún problema porque autoridadkuna masta riki kay partita qatipaykunanpaq qatipaykunankupaq hinaspa wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu sino mana qatipaykuyllachu sino kay ordenta riki kay tema de educación peruanankupaq ari bullying bullyingmantaq ñuqataqa huk watakuna rimarqanchik nisyuta chaypas karqa huk problema riki huk hawaqpi chay bullyingmanta publicaykamurqaku y kaypi wakpim bullyingmantaqa rimakuy qallakuykurqa kaypipas kanmi wak colegiopipas kanmi kay warmatapas kay warmapas chaqay wañurun por tema de bullying nispa chaynakunam pasakuchkarqa. Y ojalá ama kay hostigamiento nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay mirarunmanchu diferentes medios de comunicación regional nichkanku esposo de auxiliar acusada de hostigamiento contra estudiantes es agredido por manifestar maqarunku qusanmiki kasqa wawqillaykuna pallaykuna qusanmi kasqa kay wañukuqpa pay warma rika Gianfranco hina wasillanpi wañusqa rikurirun maman riki ayllunkuna siempre wawqillaykuna pallaykuna llakiwan kanqaku y seguramente kaypi willanakururqaku lliw chaychi kunan plantón turarqaku kay acusachkanku chaqa nichkanchik yapatawan acusachkanku directamente al auxiliar mama Esther Quispe. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna kay partemanta riki lluqsispanchik yaykusunchik huknin asuntomanñataq kuna más. Mayay mama problemaqa manam tukuchkanchu huk problema mana lluqsirunchu hukñataq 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 haykapiraq kay problemakuna tukullanqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahora problemas en Kuna Más, chay Kuna Máspis wawqillaykuna pallaykuna kachkan denuncia familiakuna nichkanku kay Kuna Máspim pagachiwanku un aporte mensual de 12 soles para cubrir alquiler del local. Mayay mama, imam pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay Kuna Máswan. chaqay nichkan pachak 48 usuario wawqillaykuna palaykuna chay 12 solesta huñuspanku huñunmanku karqa más o menos 1776 soles mensuales. Imapaq porque chaywan seriki alquilanku huk localta. Y chay local cuestan alquiler 1200 soles. Y 1200 soles alquilanku, hinatin 776 soles kaptinqa falta cuánto? Casi 500 soles, más de 500 soles, 576 soles faltaron kaypi qullqi. Anchay qullqimanta kay problemaqa kachkan. Imatataq ruranku chay falta qullqita nispa. Ñuqa nini, mistirimaypi niyman, yo presumo kay qullqita gastachkanku riki huk gastukunapi rikaw, pero chayta willanankuyá, willananku, mana rendición cuenta kanchu kaymanta. Quizás nisunchik yakumanta paganku o luzmanta paganku, porque localtaqa a veces alquilaspaq alquilakusunki solamente locallata rikaw. Yakun kanmi, luznin kanmi, ya chaytaq pagakunaykim niykusunki, pero igual. Lliw servicio completomantachu pagan? Yo no creo, sichum kay local wawqillaykuna alquiler, alquilerllanchik kachkan 1200. Yakuntin luznintinñachu, no sé, porque yakuntin luznintin kaspaqa riki allinchá kanman, seguramente sapaq, entonces chayta sapaq pagachkanku, pero igual. Kayqa rindinan ya cuentata rikaw, chay mana cuenta rindisqallanpi kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso ninku ruranmankus kasqa chuletadas, rifas, qullqita huñusqaku, chaynapi kay aportekuna minusyananpaq wawqillaykuna pallaykuna, más presupuestonku kananpaq. Igual chay qullqikuna mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna nichkanku ri kaypi. Kachun ya kay partepi control qhawariy kachun imapis chay qullqita tukunku wawqillaykuna pallaykuna. Y imaynanpitaq chay padres familias kay aportanku, imaynanpitaq aportanku. Si es un programa nacional, sichum chay local kay Kunamaspi, Kunamaspaq kanchik presupuesto wawqillaykuna pallaykuna. Pero ñas kachkanña kay Defensoría del Pueblopa makinpi, ojalá kay Defensoría del Pueblo chayta riki qhawariykullanman y chayñataq kay Ministerio Público. Paykuna kayta qhawarichkankuña kay denunciakunata hinaspa qatipaykunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, avanzasunchik wawqillaykuna pallaykuna, mallay mama avanzachkan niki kay uranchikpas. Igual avanzasunchik kay mama Delia Espinosa yachasqanchik hina riki. Kunanqa kay mama Delia Espinosa imam presidenta de Colegio de Abogados de Lima, ganaron riki, ganaron ña riki pay asumiykunña riki kay funcionninta seguramente o sapaqchu juramentación kanqapas posiblemente porque ña ganaron ña riki hayninpi elección riki. Pero pay imanintaq congresistakunamanta, congresistakunatam niki nin fiscal kanapaq, juez kanapaqqa estudianki unay wata. Primero universidadpi, suqta wata abogacía, chaymanta especializakunki, especializakunki primero maestría iskay wata, iskay kimsa maestriataqa apaspaykiqa kimsa o tawa wata o más watapas, chay maestriaykita hurquspaykiqa doctorado o kimsa wata, y chaykamaqa wawqillaykuna pallaykuna hayka watataq pasakun. Achka wata. Incluso nin wawqillaykuna pallaykuna hasta wachiman kanapaqpas, pa ser wachiman, justamente kay qamkuna chay iman sutin al fondo hay sitio chaykunata qhawankichik, qamkunapaq chaqay kay hasta wachiman kanapaqpas wawqillaykuna pallaykuna requisitoqa masraqsi, incluso chaqay capacitación en SUCAMET, Certificado salud mental, carnet sukame, chaykunatam hasta Huachimanganapaqpas necesitan, pero para ser congresista, solamente peruano mayor de 25 años, nada más. Peruano mayor de 25 años ya eres congresista, ya entonces cualquier runa estudioyuq mana estudioyuq hasta delincuente ima runapas congresista kanmanmi. Nispa llapa congresistakunata ariki wawqillaykuna pallaykuna pinqayman churaykulla. Y eso es cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Akaqa ya kunan uyarichkanchik campañapi kachkanku. Chaqa nichkanku kay mama Keikopa llapan congresistan riqkunam achka yaqa la mitad denunciayuq kakuchkanku nichkanku. Aunque exagerando la mitad, ¿oh? Wakin nichkanku ay 26 denunciados, 36 denunciados, ¿oh? Incluso chaqaya nichkan mama Keikopa chay congresistan o candidatankunaqa chay congresoman riq candidatankunaqa kachkan incluso chaqaya maskasqa acusado como Vladimir Cerrón, aunque Vladimir Cerrón riki por tema corrupción política, pero chay congresistakunaqa huk temakunawan wawqillaykuna palaykuna. Pero igual son candidatos, chayman imanintaq mama Keiko, no, ya están rehabilitados mis congresistas. Chaynata riki wawqillaykuna palaykuna congreso riki kay trabajochata riki quykunqa wiñaypaq hatillinkichunkunapaq wawqillaykuna palaykuna. Congresopi riki ruraykamunku kikillanku leyta hina kikin hina kikinkupa trabajadorllanpaq. Kay decreto legislativo número 728 chaypi nichkan kachun contratasqa a plazo fijo sin fecha de vencimiento. Chay vencimiento kanqa solamente por cese, o sea, por jubilación y causa justificada, o por despido arbitrario. Causa justificada kaspaqa por indemnización. Incluso kapuchun paykunapa chay CTS en vacaciones, etcétera, etcétera. Wawqillaykuna Chaqaya trabajadorninpaq wawqillaykuna kay contratota ruway kapuchkan rikaw. Incluso nichkanraq servidores más de 5 años como kay congresistakuna riki hatillinkichunkuta churachaykuna, o sea, pichqa wataña riki servirachikunku. Paykunapas churasqa kachun bajo régimen 728 o régimen administrativo CAS, regulado por decreto legislativo 1057. Chaynallataq, como chaypitaq beneficiachkanku chay punta trabajadorkunatapas, servicios más de 10 años continuos, paykunapas igual yaykuchun al decreto legislativo 728 y 1057. Kay acuerdota riki paykuna ruwanakuykunku kay Sindicato de Trabajadores Congreso Sitracum paykunawan parlanakuykuspa, chaynataq kay área asesoría jurídica, Oficina Planeamiento, Presupuesto, Modernización del Congreso. Ahí está, wawqillaykuna palaykuna. Y kaypi haykataq beneficiakunqaku, hayka runataq kay contratowan 11 runalla. Chay 11 runachik wawqillaykuna palaykuna desde kay congresoman yaykusqankumanta llamkapachakullarqaku rikaw patronninpaq, jefenpaq upallachalla rikaw y paykuna kunanqa beneficiakunqa kay contrato exclusivo nisqanwan. Incluso ninña riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque Rospigliosi riki es un mal funcionario, mal congresista, fujimorista, pero pay imanintaq kayqa llumpay grave, Ministerio Público, Contraloría, chaykunata qhawarichun, pero kikinkuta chay leyta ruwachkanku. Esa es parte. Yanqalla kay Rospigliosi chayta rimakachan riki wawqillaykuna pallaykuna. Si es parte wawqillaykuna pallaykuna, riki. Es parte. Imaynanpi nini es parte porque paymi actual presidente de mesa directiva. Como presidente de mesa directiva riki wawqillaykuna pallaykuna, kaykunata riki siempre avalachkan firmanwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, wawqillaykuna, chaynakunam pasakun mamallay mama hora ganawachkasqanchik, chaynallataq riki wawqichallay panichallay kay tayta Montesinos. Payta riki yapatawan sentenciaykullanqaku riki caso de sobres bomba mamallay mama. Kay 20 de marzo, 20 de marzo hamuchkanña wawqillaykuna pallaykuna kay viernesta paqarin mincha riki por caso de sobres bomba chaymanta riki riki de sentenciasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna, sentenciaña lluqsimuchkan, lluqsiramunaña karqa kay Vladimir Montesinos, pero huk sentencianmi karun riki, kunanqa huk sentenciapas hamukuchkanña. Kaypis mañachkaniki 35 wata uchku wasipi tiyakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ojalá, ojalá kay hinalla Montesinos tiyakunman, pero Montesinospam chay partido PRI nichkankutaqmi ka. Y Montesinos mama Keikotapas hinalla ukumanta asesoramuchkan. Chaynapi riki imaynanpi tantollay tanto partido, chaynapi kay votokuna riki ama haypananpaq hina chay hinalla paykuna nada votochawanpas quedanankupaq ya riki wawqichallay panchallay chaypaqmiki. Kunan hinalla siguiyta munachkanku riki kay congresopi riki. Chaymantañataq, bueno, kaykamalla rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, kaykamalla rimari, porque ña riki hora chayamunña ripuchakunanchikpaq riki, porque ya son ya 9:13 de la noche. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Paqarinkuna riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasunchik. Ripukullani, pasakullani. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.